Di topa debata do aka haporluan ni hangoluan jolma jalanunga di parade doho denggan. Dukoni pe asa di topa debata jolma dia sianganon. Songonon ma pinatupani debata. Dungi tahu yang matanoi jabe halongonan jalongolam di atas lungi. Dungi male otot di dewata di atas dia ka aik. Dungi dungi mangkuling ma debata nina. Jadi maho natiu jadi tiur matoto. Dunga dengga naturi debata jadi debata ma parsirangan nina tur senhot. Dungi galau sama madele ale yang gua almi alami bang ngindungi bat hali talang nai mese emal pajalo. Dungi makuling sema debata jadi maho ajak-ajang kastongaan aek bahen kasyoyangan aek tu aek. Jadi di pol debata mah hajang kajangi asa disirang aek akan dituruni ajeng kajangi siang aek akan dikinjangi ajeng kajangi gabe menjadi masongoni. Dungi di gor debata mah hajang kajangi langit dungi buat mari torang mari buseng mari padohon amin. Dungi nina debata marpungu mahamu aek akan ditoru langiti tu sada inganan asa tarida namayang gabe menjadi